Цхьаболчарна моьтту АллахӀца Дела лацар ду, нагахь санна цо алахь, АллахӀаца ас Дела леци хьенех. Иштта аьлла хила дезаш ду моьтту. Иштта алар иза а ду Делаца накъост лацар. Амма иштта ца аьлча хуьлу Делаца накъост лацар. АллахӀан шарӀ ду, кхин цхьа хьукум ду. ХӀара АллахӀаниг ца хӀоттош, кхиниг хӀотто гӀерташ вуй хьо? Хьо Делаца накъост лоцуш ву. Хьо Делаца накъост лоцуш ву, хьо Далла дуьхьал кхин цхьаъ хӀоттош ву. Ахь хӀун боху тӀаккха? Хьан хьукумах санна дика кхин цхьа хьукум ду хӀокхахь суна го. ХӀара хьукум мега суна боху ахь. АллахӀ хӀокхунна тӀе ма ваха боху хьоьга. ХӀан, суна хӀара а мега, хӀара а деза аьлла, юкъа и дӀалардеш, и дӀахӀотто гӀерташ къа хьоьга ахь. Ткъа хьо царах цхьаъ хуьлу, хьо керстаналла деш ву, АллахӀаца Дела лоцуш ву хьо. Ахь хьайна ма-тов ла илахӀа иллаллахӀ бах, хьайна ма-тов хьайса а ех, хьайна ма-тов сагӀанаш де, хьайна ма-тов маьждигаш дотта, ламазаш де, марханаш кхаба. Амма хьо и хӀума лелош мел ву, хӀокхунах хьуна бала цхьаллица цхьа пайда бац. ХӀунда аьлча Делан хьукум доцуш кхин хьукум дӀа а хӀоттош, кхин йолу Ӏамалш ахь ярх а уьш хьан къобал яц. هباء منثورا, боху Дала. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. Шена тӀе хьабаьхкира и нах яккхий Ӏамалш йолуш, сагӀанаш делла, марханаш кхаьбна, ламазаш дина, маьждигаш доьттина, хьуьжарш йина, хьафизаш кхиийна, хьаьжнаш ца оьху, цхьаллиг цхьа Ӏумрат ца дуьтуш, цхьаллиг цхьа хьаж ца дуьтуш. فجعلناه هباء منثورا. Амма ша дӀасакхоьссина йолу махо чан муха ю, эцу кеппара церан Ӏамалш дӀасакхиссира боху, лаца чам-гӀалг йоцуш, лаца чим боцуш. ХӀунда? Делаца керстаналла деш дара и церан шадерриге. Дела цхьаъ вар тӀехь дацара церан и шадерриге. ТӀаккха Дела цхьаъ вар тӀехь ца хилча, хьан шадолу хӀума духуш ду. Керстанийн байракх айина, ахьа маьждиг дарх бала пайда бац. Керстанийн байракх айина, ахьа хьаж цӀа яхар хьуна бала пайда бац. Керстанийн байракх айина, ахь бобераш догӀу дарх хьуна бала пайда бац.